Класс. Тахан вай гӀалгӀай литература лоархӀаш урок я. Шоацани аз кхоалагӀча А класса цхьа исанс. ДӀахо, тахан тӀара къестлагӀа саьту. Тахан малагӀа ди да вай? Шинара ди да, нийса да, шинара ди да. ДӀахо, къестлагӀа ди да саьту бетта чу. ХӀаьта ди вайна тахан шинара ди да. ДӀахо урока тема язъяь яц аз. Оаш малагӀа цӀи тохкар вай урока темах, Раяна? Лий, нийса да. Раяна, вовзий хьона вай кулге оалаш волча йоазонхо? Нийса да. Класс. ТӀаккха шо раьза дий Раянас аьннача темах? Нийса да, хӀаьта аз из дӀаязъе, оаш шоай тетрадашка хьадийла дӀаязъе. ТӀокъестлагӀа саьту. Урока тема. Лий, Асмиев Соси Хьамзат. Лий, Асмиев Соси Хьамзат. ДӀаязде оаш? Бераш, тахан урока аз боалабаь болаш бола лоархӀам, сайна хьалхашка оттадаь лоархӀам ба, хӀаьта оаш са новкъостал царна, оаш сона новкъостал деш, оаш сона новкъостал деш, аз шоана новкъостал деш, дӀахо дилла тахан урок. МалагӀа лоархӀам оттадаьд вай? Оазонхочун лерхӀаме бола дешархой дӀакхетабар, дӀахо дешархой лоӀаме къоаной уйла е Ӏомабар, наьна дозал а цун лоархӀам а хӀара сага вахаре малагӀа моттиг дӀалоац берашта йовзийтар. ХӀаьта тахан эпиграф деша доаладе безам бар са, Даьла салам-моаршал хилда цунна, Мухьаммад-пайхамар аьнна дешаш. Ялсмале шун наьна когашта тӀа да шоана аьнна. Уж дешаш шоана дукха хеза хургда, хӀана аьлча тахан бохамаш лехаш болча урокашта. ДӀахо. Класс. Вайна дукха бейзар гӀалгӀай йоазонхой, оазонхой. Цар дукхача йоазонийн чу лоаца тайп-тайпара да. Даьхен нах, наьна нах, Ӏаламах, безамах лаьца язду цар. ГӀалгӀай литература дегӀадоалаяра дикка лоархӀаме моттиг дӀалаьцачарех ва оазонхо, прозаик, таржамхо, журналист, фольклорист, хьехархо хиннача Осминаькъан Соси Хьамзата цӀи. Из ваьв 1909-ча шера декабрь бетта 30-ча дийнахьа ГӀалме яхача кхы мисте лакхача шоана тӀагӀоллача ТӀой-Юрта. Бераш, хеза йий шоана ТӀой-Юрта яха юрт? Хеза. Эсминаькъан мишта оал цунах? Нийса да, Карташево оал, нийса да. Валлалца дег чура дӀабаьнна бац йоазонхочо ший баьча юртарца ГӀалмецара безам. Хьамзата лаьца дош ала гӀертача дагадоагӀа цо ше белгалдарах. Из хиннав йиъ йиӀиг яьчул тӀехьагӀа ваьр кӀаьнк хиннав из. ТӀаккха нийсса цхьатарра хьалха йиӀиг, шоллагӀа йиӀиг, кхоалагӀа йиӀиг, йиълагӀа йиӀиг йича, вай хӀумакхой гӀалгӀашта юкъе кӀаьнк мел, кӀаьнк ваьв ма аьлча, хӀаста болц хӀуцна хилаций, чӀоагӀа боккха болц хилийта тӀаэц из. ХӀаьта цу тайпара Осминаькъан иштта тӀаийца хиннад, йиъ йиӀиг яьчул тӀехьагӀа кӀаьнк ваь, шоашта венаш болаш бола кхы. ХӀаьта иштта, цул тӀехьагӀа доккха Ӏаьржа гамаш оал цунах, бӀаргагургдий шоана гамаш? Хой шоана кхы гамаш? Нийса да, Ӏаьржа гамаш йийна, цу хана доккха хьоалчагӀ даь хиннад цо. ДӀахо ший начӀал да йоах йоазонхочо наха шийна, наха шийна цу хана даьха долаш дола болцаш. Мел чӀоагӀа болцаш даьхад аьнна хет шоана, кӀаьнк ваьв аьнна, йиъ йиӀига тӀехьа кӀаьнк ваьчул тӀехьагӀа. ХӀаьта йоазонхочо ший начӀал цу из сенца нийсъяь, шийна цу хана наха даьха болаш бола болцаш шийга бахаш санна хет йоазонхочо. Ала деза, хьаьнала къахьегаш дӀатегаш, шоай 12 дезалхо а кхоабаш, хьаьша тӀаэца таро а йолаш хиннаб цун даи нанеи. ХӀаьта хӀара шоай бер зӀамига долча хана денз шоай цӀагӀа коа-карта а, де доагӀар мел деш хьаде, шоашта новкъостал де Ӏомадора цар. Из ха а зама дагалувцаш, Осмиев Сосе Хьамзата яздаьр. ХӀанз а дехьа тхоай даьнеи наннеи чӀоагӀа хам бу аз, бера хана денз балха марзо цар сайна йовзийтарах бахьан долаш. Класс, зийя оаш, иззал боча кӀаьнк, боча Ӏомаваьлий цар из? Ӏомаваьв, вац, мишта Ӏомаваьв цар, мишта Ӏомаваьв цар из? Хьаьнала къахьега Ӏомаваьв. Ер цаӀ, ер йиъ йига тӀехьаваьв, ер укхунна хӀама дайта йиш яц яхаш воагӀаваьвий? ВоагӀаваьв, вац, цун дас-нанас. Мишта кхераваьв цар из? Эздий кулг болаш, таханарча дийнахьа денз царна 1900-гӀча шера ваь хилча, мел дукха ха яьннай йоазонхочун. Из бахьан долаш таханара вай дегашка латт из, вай хӀара школашка, хӀара шера цун стиха, цун байташ Ӏомаю вай, дувцараш деш вай. ДӀахо, бераш, шоана йовзийт тӀаккха аз Осмиев Сосе Хьамзата язъяь байташ. Йовзий шоана байташ? Сенал даьцай цун дукха долча байташ? Тхов аьлар аз, даьхен нах, вахар да, хала. Сона йовз «Вахар» яха пьеса. Аха, ювцал вай, вайна йовзийтал из тӀаккха. Кхийттав со хӀанз дунен балха, массахана лайна, массахана лайна, дукха лийнав арахьа. Цудухьа бокъо я са ала, сага вахар даьхар, лоацдар саг ше волга хьал. ЦаӀ хул дийна волаш венна, хьалха къизкип яхаш, воша хул венна дӀаваьлча, тӀера хьежа дошо малх ва, дийнача а вахаш. Дийначарца вахаш. Нийса да. ДӀахо кхы вайна йовзаргйолаш. Амина. Сона йовз стихотворени «Ваьхий ва со» яхаш. Ӏалалай, ма йоккха яьхий, могаш я хьо, нана даьхий, хьоца нийсде цхьаккха дац, цхьанна ваа, цхьанна йоа, хьол дезал я хьа наьхий, лаьттан букъ тӀа хӀама дац. ХӀана, дена дола кӀантий, гӀоза ноаной маьлха дар мо, шо лир доага мехкарий, кӀамаш бе-бе шоай дале а, цхьан нанас баь болаш санна, шоайла тӀера вижарий. Дукха хилда цунна, чӀоагӀа хоза белгалъяьккхар Ӏа. Кхы вий саг йовзаш? Класс. Ясир. Сона йовз стихотворени «Ваьхий ва со». Йийккха сигале, маьрша лаьтта, завод, фабрика, Ӏунаш, фордаш, шаккхаш санна цӀена хиш, дог ма аба, йийккха ялаташ, хьаьлий уллаш, лакха лоамаш, царна тара кхыдараш. Сыщи хоза белгалъяьккхар. Абдрахман, ювцал Ӏа. Сона йовз «Нана лаьтта» яха байт. Ӏайнчар гаьнчура мехка водаш, чоккха бустам чу бехкаш, кхаъ дац аз хьона. Нанас накъа хьокхаш, безам когаш бузаш, са лийнна са хьамсара лаьтта. Маьрша кхоачашка юкъе хьачудеш, чедеш цхьа кхаъ дац. Из хьийкъал жий санна, чиллан тӀегал, коча эккхаш а леладаь дац. Аз хьо леладаьд са нана лаьтта. Даьша хьаьнал къахьегаш, хьацар тӀадамаш дайгадаь, мел гаьна хьо валар, хьо аттал кхоачарах, сомах набарах, хьо ца кхоасташ. Са доаха фо санна, аз хьо деррига са, са доаха фо санна, сина эшаш, аз хьо деррига са дег чу леладаьд. Аз хьо деррига даим аз сай дег чу леладаьд. Нийса йоах, хоза йоах йоазонхочо йоахе, мел хоза йоах цу чокхе бустам чу а дехкаш, кхихьа дац аз хьо. Нанас накъа хьокхаш, берзан когаш бузаш, со лийнна, са хьамсара лаьтта яхаш, хоза белгалдоаккх. Дукха вахар, Абдрахман, хоза чайра, дӀахо Раяна, Раяна. Сона йовз байт Осмиев Сосе Хьамзата «Баьсти» яха. Баьсти. Машина таташца Ӏаренаш ехаш, цу уйре Ӏарашка шера боагӀа тӀусаш, тха дега ера хьо, сийрда яьнна баьсти, дог делаш хилва хьо, вахаза баьсти. Цу маьлха басешка тоадаллаш лелхадеш, Ӏалхазарий эгешца Ӏаренаш ехаш, дог дега тӀа меш ера хьо, беркате баьсти, болх даьккха хилва хьа, барзале баьсти. Нийса да, дӀахо кхы вий, Ӏайша? Лоамана шовдаш. Ма къаьга доагӀа, ма хьега доагӀа, цу лоамах дулдула уж шийла шовдаш. Цу шовдех тара цӀена я хьа уйла, ираза никъ боаккха са гӀоза даьхе. Ма лакха да-кха, ма чӀоагӀа да-кха сигаленах вохийта Кавказа лоамаш. Цу лоамах тара лакха чӀоагӀа я хьо. Цу лаьмах тара лакха чӀоагӀа я хьо. ХӀамдаллахӀ, дӀахо. Кхы бийсан, кхы хой сага байт? Хоза белгалъяь хиннай оаш, хоза байзаб шоана Осмиев Сураси Хьамзата байтаца яздаь болаш бола болх. Хоза белгалбаь хиннай оаш хӀаране. ДӀахо. Класс. Тахан вай дийцар «Лик» яха стихотворени хургья, ала урока тема. ХӀаьта шоана уж сурташ дӀайихьа, вӀалла дӀадахача шерашка оаш Ӏомадаь, дийша, ма гуллий классал арахьара дешара урок йолча хана. ХӀаьта юххьанцара классашкара йолча хана оаш дийша тахка, доагӀий, дагадоагӀий шоана, довзий шоана дувцараш, цу тайпара дувцараш? А? Аха, Амина. Сона довз. Чкъаьрхьа Ӏуйра, чархьа Ӏуйра ГӀунагӀа бахаб. ГӀунагӀа бахача хана бонгаш дӀаоттаяьй цо. ГӀунагӀа дӀакхаьчача бонгаш, дӀаоттаяь бонгашта хьежав из. Бонгашта лийга хилац хиннай. Из шийна бӀарахьежача, лийга топ тӀа лаьцай чкъаьрхьа къонахчо, чархьа къонахчо. Из ди дагахьа волаш. Лийг адамий метталах йистхиннад. Ва къонахчо, кагийча бийга нана я хьона сона. Уж селхан денз дуача хӀамах мотт ца тохаш я со уж. Уж чӀоагӀа мецане хургья, со сай кулгашта дахийта. Уж юза а яь со юхадоагӀаргда хьона. Цул тӀехьагӀа дуаргда Ӏа со. Ай, мишта тешаргва со хьо юхадоагӀаш хиларах, аьннад чкъаьрхьо. Чархьо лийгага. Аз дуаргва хьона, аьннад лийга. Ай, дабал хьатта ховргда сона Ӏа фу ду, аьннад чкъаьрхьо. Чархьо. Харц волча сагал воагӀа хилда со, со хьа ца воагӀе, аьнна, дув биаб лийго. Ай, из боккха дув ба, со укхаза хьежаргва хьона, аьнна, лийга бонгаш дахийцад. Цхьа ха яьннача гӀолла лийг хьаэттад. Дийна хьаэттад. Аз сай кулгашта дика юзаяьй. Цу дийна мукъа ва хьо, аьннад къонахчунга. Къонахчо лийга дӀадахийтад. Аз хьай бийгашта дика хьажалахь, аьнна, цул тӀехьагӀа къонахчо чархьо дийцад, чархьо дийцад. Хьажал, мишта йоах йоазонхочо, мишта белгалдаьккха хиннай, малагӀа дув бар лийго биар? Цо дув биаб ше хьадоагӀаргда аьнна. Харц волча сага. Сага. Во хилда со, йоах цо, йоах, хьал, мел чӀоагӀа ийрча лоархӀ, мел чӀоагӀа харц лоархӀ йоазонхочо. Долс Хашагульгов аьнна яздаь «Лиг» яха дувцар. Ӏай дар из, дарий из Ӏай, даьра дар, хӀа, цу хана кхы а дукха ла дар, цхьа цӀий йолаш говр яр тхога. Из говр чӀоагӀа моарса лелар. ТӀаккха цхьан дийнахьа сои Ватии хьунагӀа дахар. Вати говра тӀа вагӀар, со салоз тӀа вагӀар. Долхаш-долхаш са Ватийна лийг байгайайра. ТӀаккха Вати шортига говра тӀара Ӏоваьнна, салоз тӀа чу а кхайда, цу салоз чура тох байгайайра. Хьаийцар цо. Байгайайний шоана тох? Сона майнай. ТӀаккха юха из тох хьаийца, цун тох цу лийга тоха валар из. Ай, ма тохалац из, Вати, аьлар аз. Ай, къаматий цунна велхаргма йий, цун нана елхаргма йий? Ай, да, дика са долаш кӀаьнк ва хьона хьо, Апти, аьнна, тӀаккха из чубахар уж. ТӀаккха уж дӀа-хьа мел ухача хана нах бувцар: чӀоагӀа дика нах ба, чӀоагӀа дика кӀаьнк ва из Апти яхаш. Хьажал, укхаза воккхачун хьаькъал дӀакхаьчад, цӀи кхаьчад, цунца уллув хинна йолаш зӀамигача аьнка къахийтар хетар, ший кӀориг беш йолаш йола из, цхьан нана я из, ма я из аьнна, дехар дар дерригачарна. Нийса хоза дулхадаьккхар Ӏа хаьдийча. Хашагульгов Ӏаьла. Лийга бӀийг. Со бӀийг я, лийга бӀийг. Дукха ха яц со укх дунен тӀа яха ена, кхо-диъ ди мара. Бакъда, цу лоацача юкъа дукха дайнад сона. Дукха хайнад сона. Го ца дезар дайнад, ха ца дезар хайнад. Дайнад тахан, хайнад тахан. ХӀанзалца-м со тешацар, из сайна гургда аьлча. ХӀанзалца-м со тешацар, из сайна ховргда аьлча. Нана яр са, дика нана, хоза нана. Са дега гӀозале яр из, са дега йовхале яр из. Цул дукхагӀа дезаш хӀама дацар са укх лаьтта. ХӀаьта со цунна кхы а дукхагӀа езар. Хьауна ял со, аьле, хьестар со цунна. Фу дергда Ӏа со дӀаяьлча? Дунен чу хьай са мара новкъост воацаш цхьаь саг ма йий хьо. Сагота яцар со, хьо хьалкхеллалца яхар я. Ай, хӀана яхац хьо, ва мама? — хаьтте, марха хьахьчар со цунна. Сенах хов? Берзах кхер хьо. БерзагӀа-м даьр кхерацар со. Берза-м вай кӀалдусаргдацар. Нахах кхер-кх, нахах. Ай, сел во ба уж нах, ва мама? Сона-м хац. Бакъда, нийсла царна юкъе шоай йиш хилча, хьона урс хьокхаргдар уж. ТӀаккха селхан вайна дайна бераш, хьонка боаккхаш доаккхар уж. Вай царна а дайра. Бераша-м новкъа дацар. Бераша-м хьо мо дика хулар. Боккхий бараш ба уж новкъа бараш. Со шозза а, кхозза а кӀалхаръяьннай цар топех. Сона дика бовз уж. Елха хӀана елха? Ма елха. Юргьяц цар-м хьа нана. Юргьяц. Хьа нана хьо хьалкхеллалца яха езаш я. ХӀана лелаергья хьо со цар йийча? Хьона шуракха хьа мама хургбичий тӀаккха? Из кхеташ хила беза уж. Из кхеташ хургба уж-м, нах беций уж? ХӀанз тхьовса, со дӀа боса яжа а яха, хьона шура а яхьаш йоагӀаргья. Цига лоа дац, цига малх хьеж, цига сийна буц я. Тхьовса, са кӀориг, тхьовса. Со сиха йоагӀаргья хьона. ГӀар-гӀарх, гӀарх топаш ялар. БӀаь кхайка лоамаш, бӀаь кхайка хьунаш, бӀаь кхайка са дог. Са наьна цӀогӀа да из, да цун тӀеххьара йистхилар. ЦӀаккха а дицлургдац сона. Ай, сел во ба уж нах, ва мама? Сона-м хац. Бакъда, нийслу царна юкъе шоай йиш хилча, хьона урс хьокхаргдар уж. Ма бакълувш хиннай-кх са мама. Гой, хӀанз цунна урс хьокхаш боахк уж. Цкъа хьалхагӀа топаш йитта, Ӏо а йилла. Сона а хьокхаргдар, со бӀаргагуре, цкъа хьалхагӀа топаш йитта. Хьайл, хьайл, мишта бел. ГӀадбаха мишта ба. ВаллахӀи, бехк хеташ бий шоаш даьчох? Мама, са дега гӀозале яр из, са дега йовхале яр из. Цул дукхагӀа дезаш хӀама дацар са укх лаьтта. ХӀаьта со цунна кхы а дукхагӀа езар. ХӀанз хьан езаргья со? ХӀанз мича гӀоргья со? ДӀахо класс, тахан са шуга хойта, гойта безам бар. Ну, хӀаьта кхы тӀехьара дац, из хьатӀайоагӀача урока аз дӀахьоргда шоана. ЧӀоагӀа хоза кийча слайд яр са хӀанз, тахан сверхъоацаш бисарагӀа. Сатоам хилар вайна цунах, чӀоагӀа хоза дешаш дар, цигача безам бар са шуга, шоана дӀабӀаргагойта, шоана дӀахазийта. ХӀаьта хӀанз дац, тӀайоагӀача урока шуга цӀагӀара болх аз хоаттача хана аз дӀагойтаргья шоана. ДӀахо тахан вай фу дергда? Осмиев Хьамзата кхоллама юкъе эггара хозагӀа моттиг дӀалоацаш я «Лийга» яха стихотворени. Из сенна кхетаяьй, цун кхетадара маӀан малагӀа да хьожаргда вай тахан. ХӀанз оаш бӀаргашта учебник хьалъелда. БӀаргаш царна Ӏайшал Ассими Софья Хамзата яздаь «Лига» яха стихотворени. МалагӀча оагӀорахьа да ер? Дезткъа кхоалагӀа упражнени. Ай, оагӀув. Цхьадола учебникашка 73-гӀа е цхьадолча 83-гӀа. Оаш хӀанз лергда. Оаш бӀаргаш царна Ӏайшадий оаш стихотворени? Духхьал хьалхашка, духхьал бӀаргагуш сурт эттарий шоана? Эттарий шоана? Аха. ДӀахо. Сурт, вай сурт царна вай бохкача хана, из шоаш ма яхача тӀехьа, оаш карточкаш да, карточкаш тӀехьашка хаттараш да шоана. Цу хаттарашта жоп луш оаш класс. ТӀаккха хӀанз вай класс, хоза сурт оттае, аьтта ба вай, деций? Ба. Чара хургволаш саг вий вай классе? Чара мала хургва? ИбрахӀим, бӀаргаш хьона бӀарг ма хьежий. Абдрахьман, Султан, Къасим, ИбрахӀим. ХьалӀа, ИбрахӀим, тӀаккха. Вале, хьалӀа, дӀатӀехьашка. ДӀатӀехьашка, чара, аха. ДӀахо нана, хьан хьазар хила яхар? Кхы? Кхы саг вий? Амина, кхы саг да, Амина, хьа цхьа кешнашка нана дувцаш санна. Саха, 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 саха. Ноаной дукха нийса да, хьалха къаьнача Ӏаьдала нана йолаш санна кийчлуш бац Амина. ХӀанз бац, бийца бац. Нийса да, хоза кийчлуш бац Амина. Мегаш, мегаш, Амина, мегаш. Алейла, ИбрахӀим, аби, да, истива. Цкъа цхьан дийнахьа аьтте ваха, хьунаш тохкаш лелар со. Пост ца а нийслуш шахье ваха, цхьан тӀакхо да кхаьчар со. ХьунагӀа йисте хена кӀалха латташ дайра сона диг. Со хоацалуш, оагӀув баьккха, лаьтта дирза доаллар риг. Дог доаллача хийла аьнна, сай тох бӀаргий лаьцар аз, цунах чӀоагӀа гӀоз а ваьнна, пӀелг лакхара дилар аз. Сабар, сабар, лаг ма оза, цун когашка хьайра диг, ший коригех бахьа хьекхаш, цунах доаллар нана риг. Укх дунен тӀа ха из мара цхьаккха хӀама доацаш мо, сага кхерам биц а бенна, из ший кориг эстар цо. Духьал дера сона тӀаккха сай хьийстача наьна сурт, укх кулгашца айса даьккха нанна дегӀа нажа чурт. БӀарахьежар сона нана, топа бухьса чубахар, из са нана оарцагӀа яьнна, лиг а маьрша сийле хьона. Деллиг вахар дунен ноахал хьайх хьадаьнна, нана. Хоза аьлар йоазонхоша. Хоза белгалдаьккхар оаш сурт. Иштта бераш хьайца хьадувц. Мишта белгалдаьккхар вай йоазонхочо, фу даьдар цу байта юкъе? МалагӀа сурт дар шоана хьалхашка этта? МалагӀа вахар, кхы чухьар? Чара, кхы чухьар? Хьуна вахар, фу де вахар? Аьккхи. Аьккхи. Хой шоана аьккхи яхаш? А? Аьккхи. Аьккхи. ДӀаязде. Аьккхи яхаш дӀаязде. Аьккхи яхаш из находка яхаш из. ДӀаязде. Аьккхи, находка яхаш. Фос. Фос яхар хой шоана? Добыча. Из добыча. Фос. Цох оал добыча. ДӀахо. ДӀаязде. Фос. Сиха, сиха, сиха язде. ДӀаязде оаш? ДӀахо. Ноахал яхар хой шоана? Ноахал. Ноахал. Деррига вахар, дунен ноахал яхар. Вахар из эрсий меттала мишта оал? Жизнь. А ноахал из фу яхар? Поколение. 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 ДӀаязде оаш? ДӀахо къухьа яхар. Къухьа. Цхьан къухьага кхаьчар со, йоах йоазонхочо. Хой шоана? Ущелье. Лесная поляна. Лесная поляна. Лесная поляна. ДӀаязде оаш? Лесная поляна. Хьунагӏа йисте хенал тӏалкха латташ дайра сона дика, со хьоацалуш оагӏорабаьккха лаьтта дийрза доаллар дика, аьнна, цига белгалдаьккхад цо. МалагӀа дай цо белгалдаьккхар? Наж ба из йоазонхочо, наж, наж яхар хой шоана? Наж ба из. Га из. Хой шоана? Фу яхар наж? Хеза яхача тайпа? Ага. Ӏаьржа да. Берёза Ӏаьржа да. Наж. ДӀаязде оаш? Ийсна шоай дошлоргаш дешаш, тахан дайзар шоана. Класс, аз ца оал, шоаш ца кхеташ шоана дешаш. Дика хьажал. Хьажал. Шахьи ваха. Шахьи ваха яхар из кӀаьда да из, этта-этта, дийнахьа сарралца хӀуне дийнахьа кӀаьда да яхар из, вай цу тӀа йоазонхочо белгалдоахаш. А шахьи ваьнна яхар из кӀаьдвалар да из, оттар кӀаьдвалар. Кхетарий хьа? Ого, лесная поляна, ну, я тебя люблю. Лесная поляна, лесная поляна. ДӀахо. Кхаьча. Ала деза Ясина, из хьакхаьча фу я, пишу. Ясина гӀалгӀай мотт дика дешаш дувцаш вац. Аха, Ясин. Айса, укх кулгашца айса, ше яхар, со яхар да из, айса, лекде деза из, дожарца лекде дош да из, цӀермет дош да из. Кхетарий? Айса, со яхар да из. Йинкъа сигале, маьрша лаьтта, завод, фабрика, хьунаш, фордаш, шаккхаш санна цӀена хиш, дог ма аба, йинкъа йовташ, хьаьнал хулаш, лакха лоа. хоза белгалъяьккхар. Ӏабдрахьман, мисал. Ӏай мичара, гаьнарчара мехка водаш, чоккха бустам чу бехкаш, кхаъ дац Ӏа сона. Нанас накъа ухаш, беза кулгаш лувцаш, со лийнна са хьамсара лаьтта. Ма де кхоачаш, кхы юкъе хьачудеш, чай дехаш, Ӏа кхаъ дац. Из хьай кӀалжей санна, чалан тӀайгал, кхоачаш Ӏехкаш, Ӏа леладаь дац. Аз хьо леладаьд са нана лаьтта. Даьша хьаьнала къахьегаш, хьацар тӀадамаш лергдаь, гаьна валар, хала ахтар кхоачарах, сомах набарах, хьо ца кхоасташ, са доаха фо санна, аз хьо деррига са, са доаха фо санна, сина эшаш, аз хьо деррига са дег чу леладаьд. Аз хьо деррига даим са дег чу леладаьд. Нийса йоах, хоза йоах, йоазонхоша йоахий, мел хоза йоах цу чоккхе бустам чу а дехкаш, кхаъ дац Ӏа сона. Нанас накъа ухаш, берзан кулгаш лувцаш, со лийнна са хьамсара лаьтта яхаш, хоза белгалдоаккх, дукха вагӀа Ӏабдрахьман, дӀахо Раяна, Раяна. Сона йоазонхой Асмахан, Тосий Хьамзата, Даьсти. Даьсти. Машини датӀашца, аренаш яхаш, цу эри аьшка, шера бала тувсаш, тха дега ера хьо, сийрда яьнна даьсти, дог делаш хилва хьо, вахаза даьсти. Цу маьлха басешка, тоадалгаш лелхаш, оалхазарий иллешца, аренаш яхаш, дог дега там беш ера хьо, беркате даьсти, болх тӀаккха хилба хьа гӀазон даьсти. Белгалдаьккхар вай наьнас берзанча хилар. Тахан вай хоза белгалдаьккхар йоазонхоша яздаь Лига яха стихотворени. Шоана наьнах лаьца довзий шоана, малув вай? Сага. Сага. Айна. Хатунаев Ахьмада яздаь «Са нана дика я» яхаш байт. Массанахьа шо кхача, са чул дикагӀа нана яц. МоллагӀа цо сайга аларах, диъанна ца деш хинна вац. Коа ловза араваьлча, со харцахьа лийнна вац. Каставелла сайга аьлча, чу ца вагӀаш гайна вац. Аз тхай нана гӀадъюхийташ, коре дика дешаргда. Сай книжкаш, тетрадаш цӀена хоза леладергда. Хоза аьлар. ДӀахо. Бераш, хеза йиш шоана, оакхарен лаьца кицаш довзий шоана, мала оакхарен? Оакхарен лаьца кицаш, оакхарен. Алия, Лида. Дикача наха дехкара Лида, вожа наха дехкара Лида, жагӀил оамал. ДӀахо. Алиса. Наьна лаьца довзий шоана кицаш? Лида, Алия. Да, нанас бохаш бола саг ялсмале ийцац. ДӀахо, Зухра. Даьца, наьнаца гуллуча тӀехье а бакъ къиза. Кхы кицаш довзаш. Карточкашца болхаш бохкаш. Болхаш дий шо? Фаяза. ДӀахо. Класс, вай тахан урок чакхйоалаш, цу, шоана доаза безам бар, Даьла Элчан, Даьлера салам-моаршал хилда цунна, цун асхьабаша цунга хаьттад йоах: вай вахаре эггара везагӀа вола, везагӀа мала лархӀа мег вай? Цкъа жоп деннад цо: нана я. ТӀаккха мала лархӀа еза аьлча, шозлагӀа нана я аьнна. ДӀахо кхозлагӀа мала лархӀа еза аьлча, кхозлагӀа нана я аьнна. ХӀаьта диазлагӀа хаьттача, да, тӀаккха аьннад да. ХӀаьта вай фу де деза? Иштта еза яйта йолаш, Дала еза яйта йолаш нана мишта лархӀа еза? Дика лархӀа еза, нийса да, дика лархӀа еза, цунца, цун сий де деза, из лархӀа еза, из вай хӀаранена декхарийла да. Тхьовра аз эггара хьалха урок Ӏайолалуш хьана аьлар шуга, наьна когаш кӀал ялсмале. Из фу яхар да, цу наьнаца дика хинна волча везагӀчоа ялсмале хьа Дала бекхам бергбац яхар да из. Кхийтарий шо? Из бахьан долаш хар деза шоана хӀаранена ший наьнаца мел дика хила беза, мел цун сий де деза, мел лархӀа еза из. ХӀаьта тахан урок чулоацам кхоссаргда вай. Класс, тахан уроках малагӀа фу дар шоана дайзар? Хайра шоана, фу дайзар шоана? Мишта кхетар оаш вай урок? Сага санна масса долча дийнача хӀаман нана хилар эггара лоархӀам моттиг йола, цо дӀа лоацилга вайна гулда. Нийса да. Сага масса долча хӀама, дийнача хӀаманна мах бер, хьалхе латтар нана хилар белгалдаккхар. ХӀаьта вай вахара эггара лоархӀаме моттиг цо дӀалацар. ХӀаьта хьайбашца мишта хила деза? Мишта хила деза хьайбашца? Мишта хилар, ИбрахӀим, цунца хьайбашца? Къахетаме, къахетаме хилар, яӀни аьлча, ший наьна сов хьадагадеха, хьадагадеха, цо лийга маьрша дӀадахийтар. Нийса да, доаде мегаргдац уж, хӀана аьлча чӀоагӀа хоза хьайбаш да уж. Мегаргдац уж доаде. Ха деза вайна цунна уж, из хьайба цхьанне бийса нана еза, нийса да, из аькъ из дале, цхьанне нана еза, хӀана аьлча тхьовра вайна цу Аминас белгалбаьхача дувцара юкъе мишта йоахар цо? Лийга хьайса хилар, Амин, цунца оаз хьайса хилар мишта аьлар цо? Са кӀоригаш, са цӀагӀа кӀоригаш я, меца сисураш аьлар цо, аьлар, нийса да. ХӀаьта цун уйла е еза хӀара, хӀаране. Класс. Тахан урока цӀагӀара болх. Оаш фу дергда? Байт вай Осмиев Соси Хьамзата язъяь байт дагахь Ӏомаергья оаш. ХӀаьта каьхат, укх каьхата тӀа оаш мишта кхетадаьд оаш сурт, вай стихотворени сурт тилла оаш. Кхетарий шо? Вай стихотворени сурт тилла оаш, хӀаьта цӀагӀара болх ба шоана. ДӀахо тахан урока дакъа мел лаьцача сона кхераш оццул мегаргдий аьнна хет, хӀана аьлча хоза, хоза чулоацам белгалбоаккхаш, хоза йийцар оаш, хӀаране байташ хоза йийцар, дувцараш бехке хоза дар сона. ХӀаьта вай из стихотворенена, вай йийша йолча байта, цун чулоацам вайна кӀоарга хьалчубаьккха болаш болча Аминайнеи ИбрахӀимайнеи кхы а шуьца яз. Кхетарий шо, класс? Шоана тахан урока дакъа лацара барт хилда, хӀаьта тахан уже йиълагӀа урок я. Шуга, шоана аз кийчдаь лоаца мерза даараш да, шоана хӀанз хьадийкъа да. Барт хилда шоана. Алина, Как всегда, благодарю русском языке поэзии. Вы знаете, я уже посетила столько, четвёртый урок у меня, да, по русского языка, вот вчера мы посетили, сегодня четвёртый урок. Я очень много для себя беру. Я вам честно говорю, новые слова. Вот на этом уроке я всё. Было очень хорошее такое начало. И парфюмированное из его стихотворений, и новые слова, и очень хорошее заключение урока с выводом. Понимаете, вот, ребята, я и